Сюда. Пенопласт. Кимнээх пенопластыр? Что это такое? Көрө. Көттү, ырааттылар бу пенопластар. Биэ хаалбат. Хоптолор курдук О, Оо, аты үһэ. О, халаны көрүнэ. О, халаны көрүнэ. Ото көрөбө. О, бу кыһыл туох кытайдары. Туора суол баар дуу. Аа, бу туора туох курдук барда дьэ, боруоҥка курдук. Аа, то это Ол бад, ол тики барда, соору тики барда да. Бак кыыһы ыҥырыр олоруга олоруга Э, халап. Таххан да бэтте. Дegen көрөҕөн ол хамлааны халла. Тура сол. Оо, десят оохторо. Оо, чайка Хоптоо баса дьалды. Чайка курду. Э, о, баты пенопласта дим. Эрийэр, эрийэр. Эрийэр. Что за...